Lasi ahut si dolo, dosi alam ik lang dolo mati. Lasi laso alam aputhak abang neli abang ke ami pati telo pulo, lasi neli ta chok ke dolo. Kono, aphrang ta lahai alam ke dotanglo. Kachingvai pu seta do-ik-olo. Ako nelitum hem isivet pu seta chibujai-olo. Seta chelardedetlo asarbura abang he. Nelitum ke, nelitum ke lahai kadiya alam abang ke thekthelo. Lake risk and Chorisi cholong Mentho Langpong pu abisar asonsi piso ke-en amek ketangho ajok Ronjit mate Kangnek Terang pu inut abangphu so-arlo alam ke kachetong aputhak amethang jongjong pen kechokche kachikubir pon. Non hetjong social media along kepa-umphlup alam ke apiso dokok ta banghini ahemepi aphan ke-en alam ke aputhak ko-an ahok ma pu lapen pinso aphan karbok tap ma pura kachini pameji aphan Ronjit mate Kangnek Terang along an pherangke atum humri damlo. Bonta Ronjit mate Kangnek Terang adai dokok ajok katjuilo. Laso ajok klardak alam pinson athu pen chinilong pamemedetlo. Bonta non aphi thu Ronjit mate Kangnek Terang ahem atum pherangke atum aphan nangkehang pura ahem an pherangke atum humri damlo. Laso ahut Ronjit mate Kangnek Terang aphan pherangke atum karju ahut laso alam ke ahoklo pusi nangchikubirdun. Anparta Terang asangho ke non chot kalilo, aphrang ta arloso alam ke dolo pusi ahem atum nangthandun. Ronjit mate Kangnek Terang hemepi atum aphan ke-en alam ahoklo puke lake nelitum le kipu alam kali. Amethang jongjong Ronjit Terang mate Kangnek Terang si kachikubir alam thelo. Lasi laso alam aputhak abang neli abang ke ami pati thelo pulo, lasi neli ta chok ke dolo. Lasi ahok chingki ketele non abang ke chingki kelo chethan thelo, neli hem neli risi kedopo. Alam aphanta langlelo, neli hem si chelangpo, neli risi chelangpo, labang ke mo batai non neli phi jong si neli aphrang ke chok si dokok pu tangte labang ke nangtum pen nangsai labang ke. Neli lahai revo ta neli klemklelo, damdelo, madu aphanta neli chingki chethandelo. Neli hem neli risi chemathapo, neli piso neli so aphan chingkipo labang ke. Chethanpo, dorap thakrappo. Madu aphanta neli pakithak damdelo, chingki kelo. Lasi ahut si dolo, dosi alam ik lang dolo mati. Lasi non abang ke thot, neli ta neli phi chirilo, si dorap thakrap lo, chingki kelo chethan thelo. Mo phi pini alam nangtum jongsi longlok pu tangte lake nangtum neliphan nangsai. Lake neli alongsi adai dopo labang ke. Laso alam abang lasi neli non ta laso alam aputhak abang ke lahelo. Ephrang abang ke lason kechokche, lason jakong kethur tang, horang kethur tang ho, lam nangtang ke tang pu abang ke neli ta ningje-lo. Kai ateng kedamtang koson ma keme, kecheng ason kosonsi keme ma kechok ma laso ateng si neli ta. Non ke dorap thakrappo, chingki chethanpo, ado ke the ta klempi padampipo neli. Lasi labang neli adai che-enpo pulo ke lasi. Neli lason ke klemklelo, damdelo lasi, laso aputhak abang lasi nangtum aphansi neli ke aru hisi pidun. Lasi chokche lele dulu pen ke nangtum neliphan nangsai. Lake nelitum hem si neli kai ateng asonsi dopo, thakpo, klempipo, damdepo, vanpipo. Irthe nelilo lake. Neli si aris lo. News Desk Report, North East Karbi Live.